Kuzawuphuma phume nomntana. Kuphuma kuphume nomntana. Kuphuma nomntana. Ndihamba noThoma baselalini uNontwayibexe. Ndihamba naye uzambona kaxhentsi ayisuka susa amaphepha uNontwayibexe. Ndihamba nosana lakhe unomntana akuhamba naye usigqamza. Yho! Yho! Andase hayi niyaphoswa. Uba ndibuyile apho kune kuntombini hayi ngaba ndiyadlala. Ngaba ndidlala ngexesha lam mna. Cause ngoku uyabona sinje nomama uba uthi ubethelwa isikotsi phaa ecaleni wagalelelwa nam undithela bhodlodlo kwelam igobhogobho emgidini. Yebethunani kumandi andazi apho kuJanuwari. Uyabona ngoku siyaphuma siyaphaa kwanantsika kwamama umqwebethu. Masifika phana hayi ndiyakuxelela. Ndiyakuxelela mna khawuntitsho. Uyabona ndifuna uba ndithi nxa ndifika phana ndibe ndisithi Kodlamathambeka, kodlamathambeka, kodlamathe mntanam, kudlama hiye mntanam, kudlama. Yebethuna hayi kumanje, kumanje emzini ndangaqondi, ndandiqonda ndifuna uhamba wethu. Yabona ukusa uqonda uba uthiya amagama amabi kodwa ke ngoku hayi. Yonke into endiyiwinile. Zonke into zikwicala. Mama kawuphume ekamereni sihambe. Safika abanye abantu sebesela phaa. Oh njalo ke ngolibazisa. Hayi. Phuma, phuma mama. Yho, hayi ke, hayi ke. Njalo ke mna. Le nto ndivele ndikutshintshe. Xa ngathandi kumini. Andizuyimela loo nto, heyi. Andiphindi tu. Hayi girls ncamani ubani izi ngoku hayi. Ndawuba late. Ndawuba late noba kuthiwani hlala phantsi emzini. Subushukuma uyikhangela into ongayazi. Uba hlala phantsi uzawude ube rayithi sisi. Akuzuba njeya umphelo. Nam kwakunzima apha namagama amabi. Hayi ngoku. Ikhona laa ngoma ithi. Faka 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 laa ngoma. Leyo ke. Njengoba mina ekhaya bengihamba